Grazia, ton doux stratagème, te rit encore dans ton sommeil. Dors, car celui que ton cœur aime ne charmera pas ton réveil. Il est parti, ton pauvre Jude. Il va grossir la multitude des exilés que nous pleurons. Que ton souvenir le soutienne. Prions, prions Dieu qu'il revienne, pur des torts qui courbent leur front. Il est parti, toi, ma patrie, mère qui reçut dans tes flancs le beau sang de la Normandie. Rends-nous compte de tes enfants. Toi qui ceins le bandeau des reines, sous le soleil américain, tu jettes aux hydres lointaines ceux que devrait nourrir ton sein. Semblable à ce monstre romain, voyant vorace murène, l'esclave immolé par sa main. Mais où s'égare mon délire? Mère, pardonne à ma douleur. Ce n'est pas toi qu'il faut maudire, mais la main de fer du malheur. Les deux vampires qui t'enlèvent, tes fils, ton orgueil et ta sève, et les dévorent palpitants. Éveille-toi pour le combattre. Arme-toi, ton bras peut l'abattre. Bientôt, il ne sera plus temps. Il est parti. De cette histoire, ne puis-je ici borner le cours? Des jours de deuil que je parcours, ne puis-je perdre la mémoire? Je n'arrive pas à redresser, avec des couleurs fugitives, des mots, des souffrances si vives, j'ose à peine les esquisser. Des devoirs de son ministère, André, ce jour-là, libre enfin, pressa le pas de son roussin. Son modeste presbytère gaiement reprenait le chemin. Comme tous ceux dont l'âme est pure, le vieillard, tout en cheminant, des richesses de la nature, goûtait le charme renaissant. Juin des plus suaves arômes embaumait l'asile des bois. Les oiseaux remplissaient leurs dômes de 1000 concerts à la fois. Enviant leurs doux idiomes de sa vieille et tremblante voix, le bon André chantait des psaumes. La charité rit dans son cœur des deux enfants que tant il aime. Il veut assurer ce jour même et l'avenir et le bonheur. Il veut leur confier d'avance le secret de son espérance, le projet qu'il nourrit pour eux, le saint emploi qu'il leur destine. Sûr de son succès, il combine les moyens de les rendre heureux. Ainsi méditant, plus rapide, les heures légères ont fui, et déjà, près des eaux limpides, il voit s'étendre devant lui la verte et riante vallée d'un réseau de vapeurs voilées, son toit ombragé de bouleaux, sa chapelle au bord du rivage, les maisonnettes du village, toutes blanches sur les coteaux. Il approche, puis il s'étonne qu'enfin au-devant de ses pas, les deux enfants n'accourent pas. Pour cette fois, il les pardonne, mais qu'on juge de sa terreur lorsque, non loin du presbytère, de Grazia, gisant à terre, les traits mourants et la pâleur frappèrent les yeux du bon père. Comment exprimer sa stupeur quand Joseph, sa ménagère, elle qui leur servit de mère, à ses pleurs donnant libre cours, attrista son âme attentive par l'histoire simple et naïve de leurs chagrins, de leurs amours. Peindrai-je son inquiétude, ses regrets d'avoir perdu Jude, les soins de la sollicitude dont il entoure Grazia, qui, dans la fièvre du délire, parle tout haut de son martyre, des serments que Jude oublia. Ainsi la semaine se passe, puis la douleur enfin se lasse, à tourmenter un corps si beau, et la mort, déployant ses ailes, fuit vers les ombres éternelles, sans creuser un nouveau tombeau. Elle vit, mais pour la pauvrette, songeant autant qu'elle regrette à l'impénétrable avenir qu'une année est lente à courir. Un an s'écoule, et de son Jude, rien n'annonce encore le retour. Ce silence de jour en jour assombrit son incertitude. Enfant, sérieuse autrefois, quand l'espoir lui prêtait ses charmes, on n'entend plus son chant, sa voix, et ses yeux n'ont plus que des larmes.
Parmi l'essai ingénieux, en vain, pour calmer sa détresse, Joseph, André, de la vieillesse, dépouillant l'aspect ennuyeux, lui font partager tous les jeux, vieux souvenirs de leur jeunesse. Les fleurs des bois dont elle aimait, a formé sa seule parure. Tous les trésors de la nature n'égayent plus son front distrait. Et si, parfois, sa rêverie l'attire au sein de la prairie, c'est pour consulter en secret la marguerite complaisante, dont le capricieux décret tour à tour l'afflige ou l'enchante. En vain, au pied de l'humble autel, dans la chapelle solitaire, sa vive et touchante prière, montant en séjour éternel, invoque le Dieu du calvaire. Jude toujours remplit son cœur. Dans les combats qu'elle lui livre, son amour est toujours vainqueur. Ainsi, par l'attrait qui l'enivre, Dieu veut éprouver sa ferveur. Souvent, pendant la longue veille, tandis que Joseph sommeille, à ses vieux ans payant tribut, tout en rêvant à son salut, tandis que, d'une voix débile, André lit tout haut l'Évangile, assis au pied du vieux bahut, lorsque sa main industrieuse vole active sur son tricot, nul ne sait le profond sanglot que couvre la leçon pieuse, ni la larme silencieuse que l'enfant dévore aussitôt dans sa douleur mystérieuse. Puis l'espoir renaît dans les cœurs, quand, faible encore et chancelante, plus tard, sous les pommiers en fleurs, aspirant la brise odorante qui lui rend ses fraîches couleurs, et laissait en vain de sourire aux enfants des bons villageois, lui rapportant, au fond des bois, les rayons de miel et de cire, fruits de leurs plus joyeux exploits. Mais bientôt la mélancolie, voilant ses timides efforts, comme un inflexible remords, réveille en son âme affaiblie la douleur dont elle est remplie. Ainsi, dans les saisons d'été, quand le ciel se couvre de rage, parfois, déchirant les nuages, le soleil répand la gaieté. Ainsi, sous des voiles plus sombres, au jour pur succèdent les ombres, au temps qui fuit, l'éternité.